Fatiḥa, une minute de silence. دقيقة صمت. دقيقة صمت ترحما على أرواح الشهداء. رحم الله الشهداء. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات، بل أحياء عند ربهم يرزقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. الله يرحم الشهداء. آمين. الحمد لله رب العالمين. Dagi walaɣ tella yiwet la famille, yiwet taddart, yiwet lfamilya, yiwet taddart, sebɛa yid-sen i yestecheden. Yiwet lfamilya kan tefka-d sebɛa ccuhada. La famille Tiɣilt Ferḥat. Gar ccuhada-agi, tella gar-asent yiwet tameṭṭut. Allah yerḥemhum. Tameṭṭut-nni, d aɛsekriw, yebɣa ad yetɛeddi fell-as, tɛedda tenɣa-t. Tuɣal d tis sebɛa. Nḥewwes dagi, nufa-d llan setta, tameṭṭut-nni ur nessin ara, neḥṣa ma d Tiɣilt, neɣ d azwaǧ i tezweǧ ar dinna, Tiɣilt. Tella dagi ɣer din, wid wasif ur yecfi ara mliḥ fell-as. Ad yerḥem Rebbi. Dagi tella tcibunt, kra n les batailles timeqqranin i yeḍran dagi. Tella la bataille Tcibunt, la bataille Tcibunt, octobre, ur cfiɣ ara mliḥ ɣef la date, waqila 58. Octobre 58. Dak la bataille-agi, même ɣef leḥsab wakken i d-nnan, ila Ṭaher Tcibunt mazal leḥqit-id iɛac. Sseɣlin-d même dinna l'avion. Voilà. Dagi Gwnat, ur ḥsiɣ ara ma d tagi i d-nnan dagi neɣ d tayeḍ. Tagi, ouais. La bataille Tcibunt, imjuhad ur gminen ara fell-as. Lɛesker, ya walan-ten-id wilat Uɣrib, usan-d akken ɛla ɣefla, kra kkan-asen-id seg lǧiha-nni n Uɣrib, kra kkan-asen-id seg lǧiha-agi ufella, imjuhad rran-ten i tlemmast, ṭṭfen lak-nsen presque une journée kamel. Kra n wid yellan dinna, aṭas deg-sen wwḍen ccuhada. Llan wid yeddren, gar-asen Muḥend Saɛid Budexxan Tbuduct. Netta i ɣ-d-yeḥkan d'ailleurs ɣef la bataille-agi. Gar-asen Ṭaher Cibunt, Ṭaher Ibucuken. Ṭaher Ibucuken. Nnak waqila mi wwin-t, ṭṭfen-t, wwin-t, blessin-t. Wwin-t hélicoptère. Ḍeqqren-t-id hélicoptère. Imi ur s-yewwi ara lmizan, yemmut ara. Yedder armi d listiqlal. Teḍra dagi i Tbuduct, Yennaḍur. Yella lkan lɛesker dinna. Deg-s les appelés, d Izzayriyen. Yiwet tmeṭṭut n dinna Tbuduct, Amek texdem Itisalat la les applis-nni, d Aɛraben. Yuɣal temsefham d akid-sen, temsefham d akked imjuhad. Nnan-as nekkni nebɣa ad neddu ar lmujahidin. Melmi ara taɣ-d-tṣaḥ tɛessast, ad wen-d-nexdem icara, nsin. Lweqt-nni balak ḥaǧa ad msefhamen fell-as, xeddmen acardiya, xeddmen liṭulat, xeddmen times. Ini-ak ass-nni i sen-id-tṣaḥ tɛessast i lɛesker-agi, les applis-agi, xedmen le signe-nni, usan-d imjuhad, kecmen ar lkazirna-nni, un poste avancé n lkazirna, ṭṭfen kra yellan dinna n lɛesker, kra yellan dinna n leslaḥ akk, wwin-t imjuhad. Sin les applis-agi, umbeɛd uɣalen stecheden ar ǧiha-nni n At Ɛisi, akin. La bataille tameqqrant kamel i yeḍran dagi, la bataille n l'Oiseau bleu. Tinna i d tameqqrant. Tinna teḍra deg Ugni Ziḍuḍ. Ugni Ziḍuḍ, qbel la bataille-agi, tebda-d deg win iḥekmen kamel Lezzayer, Allahu aɛlam, s ustil uqila, win iḥekmen kamel Lezzayer, ar yiwen l'inspecteur n la police, dɣa din i Lezzayer, Sumer, kagi, yeɛni ur d-swejdeɣ ara lmeɛlumat-agi, d ayen kan i yi-d-cfiɣ. Wagi, l'inspecteur-agi n la police n Lezzayer, ikuntakti-d yiwen Iɛeẓẓugen, isem-is Ṭaher Ɛcic, meqqer d amek i d-ṣuba, le gouverneur n Lezzayer kamel. Ar l'inspecteur-agi Sumer, ar Ṭaher Ɛcic, yella yesɛa lkiran yettawi-d ar Ɛẓazga. Ṭaher Ɛcic, yusa-d ar Iɛeẓẓugen, ikuntakti Zaydat. Zaydat, ikuntakti le Vriruc, umi qqaren Vriruc, dagi Aẓuran. Wagi, ikuntakti Krim Belqasem. Yenna-yas ad nexdem contre-maquis. Contre Fransa kigi tebɣa ad texdem. Ad texdem contre-maquis. Ad teṭṭef les jeunes, ad ten-txelleṣ, ad ten-tselleḥ, ad sen-texdem ccehriya, Allahu aɛlam 30,000 i wagur. Ad ttɛicin deg umadaɣ am imjuhad. Ad neqqen imjuhad. Ar imjuhad. D imjuhad. Ar Fransa, nsen. Nsen. Tkemmel akkenni, tkemmel akkenni, 56, ɣur-neɣ rǧu deg Ifrisen, iṭṭef-itt yiwen umi qqaren Ɛumar Tumi. Atan semman fell-as tura lycée deg Ifrisen. Lycée Tumi. Démarrer l'opération umi qqaren l'Oiseau bleu. Fransa, à condition, yenna-t isem-is Krim Belqasem daɛen, yerra-yas-d lexbar i Yaẓuran, yenna-yas à condition, les jeunes-agi ara neṭṭef, d nekkni ara ten-id-ixtiren, mačči d Fransa. Wufqen akkagi, msefhamen akkagi, uɣalen-d les jeunes i engagin lɛesker-nni, xtaren-ten-id yimjuhad, Yaẓuran, Meḥlal Saɛid, Zaydat, wagi Ifrisen Ɛumar Tumi, xtaren-d imjuhad-nni, imjuhad-agi tselleḥ-iten Fransa, Fransa tiɣad ines. D'ailleurs, ils ont fait quelques actions pour Ffɣen imjuhad-agi, ffɣen ttɛicin lɣaba. Amek xeddmen? Melmi ara sens yiwen uxabit, ad t-nɣen, imi ara t-awin ar Fransa, s-inin d amjahed. D amjahed. Ad tkemmel akkenni. Yiwwas nɣan yiwen, win akken nɣan, ixeddem akked Fransa. Ssnen. Iwala-t yiwen l'officier n Fransa, iɛqel-it. Yenna-yas wagi mačči d amjahed. Dinna bdan découvrir le 20 août 56, xedmen mu'tamar Ṣumam. Mu'tamar Ṣumam, hedren ad xedmen lwilaya tis sebɛa i ṣṣeḥra. Idrimen ur sɛin ara idrimen. S wacu finansin lwilaya ssabiɛa n ṣṣeḥra? S idrimen i d-jemɛen dagi, l'opération Oiseau bleu. S idrimen-nni I swayes neṭqen-d ṣṣḥab Tizi Uzzu, nnan-as ma d idrimen i ixuṣṣen, Krim Belqasem. Yenna-yas ma d idrimen i ixuṣṣen, ha-ten idrimen. D'ailleurs, anwa yuɣalen umbeɛd yeṭṭef i lweqt-nni ṣṣeḥra? Krim Belqasem, yella la yid-s Ɛli Mellaḥ, yeṭṭef Ɛẓazga. Ɛli Mellaḥ, netta yewwin umbeɛd yuɣal d lmes'ul ɣef lwilayat i ṣṣeḥra. I ṣṣeḥra. Nniɣ-d lmu'tamar Ṣṣumam, asmi i d-xedmen lbilan, i d-iqeddem lbilan Krim Belqasem, ɣef la période-agi 54-56, Ɛebban Remḍan yenna-yas l'opération-agi Oiseau bleu ilaq ad tt-neḥbes. Ayɣer? Yenna-yas ma tenǧeḥ i Tizi Uzzu, ɣur-neɣ nekkni, ma tenǧeḥ ɣur-neɣ nekkni, mačči ar Fransa. Ma tenǧeḥ ɣur-neɣ nekkni Tizi Uzzu, nugad Fransa ad texdem akkagi i lwilayat nniḍen, walakin ad tenǧeḥ Fransa. Ihi ilaq tura ad neḥbes. Ḥebsen l'opération-agi 56. Ɛumar Tumi, dagi deg Iflisen, lakin s imjuhad. Netta i yeṭṭfen wigi ixeddmen akked Oiseau bleu. Qbel ad ddun akked imjuhad, lieutenant i yellan deg Ugni Musi, lkazirna deg Ugni Musi, umi qqaren Mont Blanc, lieutenant-agi ikuntakti-t Ɛumar Tumi, yenna-yas: "Atan keččmen-d ar ɣur-neɣ imjuhad s ddreɛ ar Iger n Salem, ar taddart n Iger n Salem." Yenna-yas: "Tura nekkni ad naṭaki imjuhad-agi, bṣeḥ ad ɣ-tɛiwnem." Yenna-yas: "Ad ken-nɛiwen." Yenna-yas: "Melmi ara teslem i rrṣaṣ, ḥṣut ẓedmen-d fell-aneɣ, ruḥet-d ad ɣ-tɛiwnem." Ɛumar Tumi acu yexdem deg yiḍ? Iplasi yakk les éléments-ines, ayagi yeḍra-d qbel le 8 octobre 56, qbel. Xaṭer le 8 octobre 56 i tebda tinna Bugni Ziṭun. Iplasi les éléments-ines akk Ɛumar Tumi deg yiḍ. Ixdem, yessufeɣ lbarud, rrṣaṣ akken msefhamen akked Mont Blanc, lieutenant Bugni Musi. Lɛesker Bugni Musi llan swejden iman-nsen, ẓedmen ar dinna. Ɛumar Tumi akked urbaɛ-nni-ines nɣan akk lɛesker-nni. Mont Blanc-agi yessawal-as, yeqqar-as: "Ɛumar, Ɛumar, Ɛumar, c'est moi, Ɛumar." Yenna-yas: "La, c'est Ɛumar." Yenna-yas. Lmuhim, nɣan ayen nɣan. Syenni umbeɛd acu xedmen? Ɛumar Tumi, asmi tekcef lḥala dayen, Fransa, iban-as-d belli mačči d akken i ixeddem, yusa-d ar Ugni Ziḍuḍ. Mmɣen-d ar Ugni Ziḍuḍ. Ar dagi, ar umadaɣ-agi llan ddaw imsunen. Isem-is Tisisnut, Susnut, amadaɣ-nni, yesɛa isem umadaɣ-nni. Tkalmi cwiya ddeɛwa. Ziɣen Fransa tessewjad iman-is. Tessewjad iman-is. Le 8 octobre 1956, cercle-d Fransa Imizrana, Aẓeffun, syagi At Jennad, terra amadaɣ-inna, isem-is, Ugni Ziḍuḍ, terra-t i tlemmast. Syagi leḥḥun, syihinna, syagi, u Fransa tmobilizi lɛesker, l'armée de l'air, l'armée de terre, la marine. Waqila la bataille tamezwarut i Lezzayer, deg wayeg la marine tcurek i lgirra. La bataille-agi teqqim 3 yyam, 4 yyam. Le 8, le 9, le 10, llan nutni d imenɣi. Mmuten dinna, gar imjuhad i yemmuten, llan 100 d imjuhad, llan tlata d civil. Lmejmuɛ kamel 113. Asmi tekker Fransa, dayen tsellek la bataille-agi, kkren ad uɣalen, ruḥen ar Timlilin, tesɛa timɛemmert. Ruḥen ar temɛemmert-nni Timlilin, ṭṭfen ccix-nni yesɣaren din i temɛemmert, nɣan-t zdat n ṭṭelba-ines. Ḍeqqren-t i lexla. Kemmlen ccix n taddart-nneɣ umi qqaren Ccix Ṭaher. Ccix Ṭaher nɣan-t asmi Fransa dayen tuyes belli ur teddu ara akkis. Nɣan Ccix Ṭaher, ɣer wid i d-iḥekkun ɣef lmut n Ccix Ṭaher, Allah yerḥmu. Wwin-t ad t-nɣen. Nnan-as: "D acu ara tḍelbeḍ? Aql-aɣ akken neɣ d acu, rreɣba-inek taneggarut di ddunit-agi?" Yenna-as: "Ǧǧet-iyi ad ẓalleɣ snat rrekɛat." Iẓull snat rrekɛat, tirin fell-as, nɣan-t. Ccix Ṭaher, Allah yerḥmu, Fransa, qbel ad t-tneɣ, tebɣa ad t-tawi ad yeddu akid-s. Ayɣer? Xaṭer ḥṣan ma d agella yedda akid Ccix Ṭaher, ma tedda akid-s tmeɛmert n Sidi Manṣur, akked Fransa. Lɣaci akk ad qqnen-nsen ad, asmi uysen belli Ccix Ṭaher dayen tedda ara, nɣan-t. Tagi teḍra-d le 10 octobre 1956. Tigi d les batailles timeqqranin i yeḍran dagi, di la région-agi-nneɣ. Ad yerḥem Rebbi ccuhada. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, بارك الله فيك. بارك الله فيك.